I khublei ya phi waroh ki paralok kiwa sniawsuk wow ap ya ki khubor ha u new channel. Ki khubor kiwa kwah u pynsniaw cha phi wa u pynchitom ka aiñ ya u wa tynyap bru, deiwa kset ya u waroh chi jingim hapoh patok deilang wa ka kuna wa 1 lak tyngka. Ha wa kamtæ u yi u utæ u wa pynyap bru, wei ya u yi pynyap u, tæ ton ap ya kani ka khubor haduh wa kut, khnang wa yow tip i yeiwa sakhiat. Tæ chwa wow sdang i cha ki khubor, lada ym pu em u dep phi u subscribe ya u new channel, sniawbha i subscribe, wei ngat ha u tu bell wa em heitu khnang wa yow pteng choh choh phi u yoh ya ki khubor wa thymme. Tæ ton sdang i cha ki khubor. Nin ka sngi, ka West Garo Hills District Police da tweet ko hei yatoh wa pynmih ka yung bichar ya ka hukum wow pynchitom ya u Tengsar D Sangma, deiwa kset patok ya u chirta deilang wa ka kuna wa 1 lak tyngka, hadien wa da chem ka takit wa em kti u wow chim yei mynsiem wa kordor yong u Persis CH Sangma. U Tengsar D Sangma da dat u ya ka Pringchi D Sangma, ya u kurim yong ka u Persis CH Sangma, wa ya u kong yong ka u Najib Sangma, ha ka wi ka restaurant wa tip kam ka Elysian, kawa em ha Tura Bazar. Wei kat wa u Persis CH Sangma dang yakhun u wow yada ya ka Pringchi D Sangma, u Tengsar D Sangma da dung u ya u da ka tari harupai, wei da mynsaw jur u, neitæ da kit libuh ki ya u cha Tura Civil Hospital, tangwa da khlad na u. Kamtæ hadien ini wa jia da register ya ka case ha Tura Police Station, wei da leh ya ka takit, wei ka takit da chem ko yeiwa sakhiat, kamtæ ka yung bichar da pynmih ko ya ka hukum wow kset noh ya u Tengsar D Sangma chirta, deilang wa ka kuna wa 1 lak tyngka. Tæ du kini donhi, khublei chibun.